Zoo nawb. Cov no cov kab dab tsi na, tsis tau paub na. Lawv pub nplooj qos ntoo rau xwb na. Pub nplooj qos ntoo no xwb na. Con này bán à, để ăn nhỉ? Con này mình vừa ăn vừa bán. Mình nuôi không ăn hết thì mình bán. Tim no los muaj pem los muaj na. Thành bảo con nhộng nhộng, nó nhộng vào, con lúc nó bảo nhộng thì nó ăn nó ngậy ngậy ấy. Như kiểu con sâu ấy. Tiag na. Nws pom no zoo no xwb na. Kab dab tsi na, peb Hmoob tsis tau paub. Nplooj qos ntoo li qhov nej pom no xwb. Một ngày nó hai bao, ba bao nhỉ? Một ngày hết mấy cái bát sắn, mấy cái thùng sắn kia. Ntau tiag na, pem los muaj, tos los muaj na. Ib hnub ces noj tag li ib ob seev nplooj qos ntoo na. Coob them na, ces noj qeg kawg nkaus na. Ntau tiag na, cov no lawv muab ua noj kuj tau, ho lawv muag los kuj tau na. Tiam sis kuv ntseeg tias peb cov Hmoob ces yeej tsis tau pom na. Tsuas yog tias Nyab Laj mus rau lwm haiv neeg lawv thiaj li paub yog no xwb na. Peb Hmoob ces cov paub kuj yeej tsawg tsawg tug xwb na. Coob tiag tiag lawm. Ntsia mas txaus ntshai thiab txaus rhiab kawg nkaus na. Tab sis lawv tias noj tau thiab no na, mas kuj tsis tau paub li thiab. Nws cov tsau quav los muaj coob tiag tiag. Cov peb saib no xwb na, muaj sij hawm no peb mam rov qab saib dua na.